Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ ҫулхи уявсен вӑхӑтӗнче инкексен шучӗ палӑрмаллах ӳснӗ. 15 ҫын пушарта ҫунса вилнӗ, ултӑ ҫын пурнӑҫӗ ҫул ҫинчи аварире татӑлнӑ. Такӑр ҫул, хӑтлӑ культура ҫурчӗ, фельдшерпа акушер пункчӗ Патӑрьел районӗнче пурӑнакансем Ҫӗнӗ ҫула пысӑк парнесемпе кӗтсе илчӗҫ. Чӑваш Енре тӗнпе ҫыхӑннӑ туризма аталантарас шутлӑ. Ҫак ӗҫе пӗрле туса пыма Шупашкар, Улатӑр тата Канаш епархийӗсем экономика министерствипе калаҫса татӑлчӗҫ. Ҫӗнӗ ҫулхи каникул ҫӑлавҫӑсемпе йӗрке тата пушар хуралӗнче тӑрӑшакансемшӗн хӗрӳ вӑхӑт. Талӑксерен 500 ӗҫчен сыхӑ тӑнӑ. Ҫӗнӗ ҫул тата раштав уявӗсем республикӑра пысӑк инкексӗр иртнӗ. Ҫапах та тимлӗхсӗре пула тухнӑ синкерлӗ пулӑмсемсӗр мар. Ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ тӗслӗхсем те пур. Ҫак тата ытти ыйтӑва паян влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тунтикунсерен иртекен ларура хускатрӗҫ. Туй-и, юбилей-и, ҫуралнӑ кун-и – пысӑк уявсенче пиротехника хатӗрӗсемпе усӑ кураҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул каҫ вара тӳрех нумай вырӑнта салют е фейерверк яраҫҫӗ. Пиротехника хатӗрӗсенчен хальхинче виҫӗ ҫын сиенленнӗ. Вӗсем Канаш, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенчен тата Улатӑр хулинчен. Шел те, вӗсенчен иккӗшӗ – ачасем. Шар курнисене пурне те васкавлӑ пулӑшу кӳнӗ. Сӑмах май, пӗлтӗр ҫак тапхӑрта ултӑ инкек пулнӑччӗ. Пӗр тӗслӗхӗнче ача шар курнӑ. Ҫитес эрнере православи тӗнне тытса пыракансем Кӑшарни уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Халӗ шыва кӗмелли вырӑнсем хатӗрлеҫҫӗ. Пӗтӗмпе республикӑра 120 вырӑнта вак касма палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех тата 500 купельте шыва кӗме пулать. Кӑрлач уйӑхӗнчи канмалли кунсенче йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ҫемьесене те тӗрӗслесех тӑнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ хӑйсен тивӗҫӗсене пурнӑҫламаннипе 71 хутчен административлӑ явап тыттарасси пирки хут ҫырнӑ. 22 ачана вӑхӑтлӑха туртса илнӗ. Вӗсене сыватмӑшсене е социаллӑ реабилитаци центрӗсене вырнаҫтарнӑ. Кун йӗркинчи тепӗр ыйту кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ. Кӑҫал Чӑваш Енре 983 ҫынна ковид-19 диагноз лартнӑ. 912 ҫын ҫак амакран сывалнӑ. Шел те, 115 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Паян республикӑра кӑшӑллӑ вирусран прививка тӑваҫҫӗ. Пӗтӗмпе Чӑваш Ене 2000 ытла доза кӳрсе килнӗ. Хальлӗхе 800 яхӑн тухтӑр, вӗрентекен, социаллӑ ӗҫчен укол тутарнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра региона тата тепӗр парти вакцина ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов. Инкек куҫа курӑнса килмест теҫҫӗ. Шел пулин те, Ҫӗнӗ ҫулхи уявсен вӑхӑтӗнче пушарсем йышланнӑ. Синкерлӗ лару-тӑрупа кӗрешекен министерство палӑртнӑ тӑрӑх, чылай чухне пушар сӑлтавӗ – ҫынсен тимсӗрлӗхӗ. Чӑваш Республикинче 2021 ҫулта 34 пушар алхаснӑ. Вӑл пушарсенче 11 ҫын ҫунса илнӗ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ ҫамрӑк ачасем. 25 декабрьтен пуҫласа кӑҫалхи январь уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен Чӑваш Енре пурӗ 66 пушар пулнӑ. Вӗсенче 15 ҫын ҫунса вилнӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан виҫӗ хут нумайрах ҫак. Тӗлӗнсе каймалла хӑрушӑ число шутласан. Асӑннӑ тапхӑрта кӑмака е тӗтӗм ҫулӗ юрӑхсӑр пулнипе 20 пушар тухнӑ. Электричество приборӗсем уса курса асӑрханусӑр пулнипе 16 пушар тухнӑ, алхаснӑ. Унсӑр пуҫне вут-ҫулӑмпа тимлӗ пулманнипе 24 пушар тухнӑ. Вут тивертсе ҫунтарнипе икӗ хутчен пушар тухнӑ. Такам тӗртсанипе пулать. Вӑл вӗсем пирки следовательсем халь расследованисем ирттереҫҫӗ паллах. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа икӗ эрне те ҫитмен-ха. Ҫул ҫинче пулнӑ аварисен шучӗ вара кунсерен тенӗ пекех ӳсет. Ҫак кунсенче транспортпа ҫыхӑннӑ пӑтӑрмахсенче 37 ҫын сусӑрланнӑ, ултӑ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, вӑл шутра икӗ ача вилнӗ. Ку хӑрушӑ авари кӑрлач уйӑхӗн 10-мӗшӗнче 12 сехетре Куславкка районӗнче пулса иртнӗ. Мускава кайма тухнӑ «Шевролет» минивэн хирӗҫ килекен КАМАЗпа ҫапӑннӑ. Ҫӑмӑл автомашинӑри тӑватӑ ҫын, вӑл шутра икӗ ача, пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Машинӑра пулнӑ виҫҫӗмӗш ачана больницӑна ӑсатнӑ. М-7 ҫул ҫинче пулнӑ авари вӑхӑтӗнче харӑсах пилӗк автомашина инкек тӳснӗ. Тепӗр авари кӑрлаҫӑн 10-мӗшӗнче Ҫӗрпӳ районӗнче кӑнтӑр тӗлӗнче пулса иртнӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, Калина водителӗ машинӑна тытса чараймасӑр хирӗҫ килекен Хонда ҫине пырса кӗнӗ. Инкекре виҫӗ ҫын шар курнӑ. Раштав уявӗнче Кӳкеҫре ҫӑмӑл автомашина ҫул ҫинчи ункӑра пысӑк тиевлӗ автомашинӑна ҫул памасӑр аварие лекнӗ. Кунашкал тӗслӗхсем татах та пулнӑ. 1 январьтен 10 январӗнче 26 авари пулса тухнӑ ҫулсем ҫинче. Ултӑ ҫын вилнӗ. Вилнисенче 2 ача. Федеральный трассӑра аварисем питӗ нумай. Республиканский дорогӑсем ҫинче кӑҫал сахалрах пӗлтӗрхипе танлаштарса пӑхсассӑн. Ҫавна пӑхсассӑн та ҫул ҫинче ӗнтӗ айӑпӗ пурин те водительсен. Ҫул ҫинче пулакан аварисен сӑлтавӗсем тӗрлӗрен. Кунта ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнманни те, ӳсӗрле руль умне ларни те кӗрет. Сӑмах май, 10 кунта ҫеҫ кунашкаллисем тӗлӗшӗпе 100 яхӑн протокол ҫырнӑ. Чылай чухне аварисем ҫын айӑпӗпе пулаҫҫӗ. Ку ҫеҫ те мар. Кӑрлачпа нарӑс водительсемшӗн чи хӑрушӑ уйӑхсем. Ҫанталӑк мӗнле пулассине пӗлме ҫук. Кашни кун тенӗ пекех юр ҫӑвать, ҫил-тӑман ҫавӑрттарать. Ҫавӑнпа та асӑрханулӑх тӗп вырӑнта пулмалла. Ҫул ҫӑмӑлттайлӑха каҫарманнине асра тытмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Салманов. Чӑваш Ен правительствин йышӗнче паян улшӑнусем пулчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе цифра аталанӑвӗн, информаци политикин тата массӑллӑ ҫыхӑну министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлама Кристина Майнинӑна ҫирӗплетнӗ. Ҫӗнӗ ертӳҫӗ 35 ҫулта. Халиччен вӑл Коми Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗнче цифра аталанӑвӗпе ҫыхӑну тата реклама уйрӑмне ертсе пынӑ. Паянтан Раҫҫейӗн синкерлӗ лару-тӑрупа кӗрешекен министерствин Чӑваш Енри уйрӑмӗн те ҫӗнӗ пуҫлӑх. Ку ӗҫе малашне Валерий Зеленин туса пырӗ. Чӑваш Енре тӗнпе ҫыхӑннӑ туризма аталантарас шутлӑ. Ҫак тӗллевпе Шупашкар, Канаш тата Улатӑр епархийӗсем республикӑн экономика министерствипе 4 енлӗ килӗшӳ алӑ пусрӗ. Чӑваш Енре мӑнастирсемпе чиркӳсем сахал мар, вӗсен хушшинче архитектура палӑкӗсем те пур. Чиркӳсем хамӑр тӑрӑхри тата ытти регионпа ҫӗршыври туристсемшӗн кӑсӑклӑ пулма тивӗҫ. Экономика министерстви ҫак ӗҫе йӗркелеме, маршрутсем хатӗрлеме пулӑшӗ. Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Савватий ку республика аталанӑвӗн тата епархин ӗҫ-хӗлне ҫӗнӗлӗх илсе килнине, аталанма пулӑшнине палӑртрӗ. Космоса парӑнтарма, зоопаркри чӗрчунсене курма, музейсемпе паллашма халӗ питех те ансат. Вулавӑша кӑна кӗмелле. Чӑваш Республикинче иртнӗ ҫулталӑкра культура наци проекчӗпе тӗслӗхлӗ 5 библиотека хута кайрӗ. Вӗсенчен пӗри Сӗнтӗрвӑрри хулинче уҫӑлчӗ. Вулавӑш вырнаҫнӑ 2 хутлӑ ҫурт 19-мӗш ӗмӗрӗн вӗҫӗнчи, 20-мӗш ӗмӗрӗн пуҫламӑшӗнчи культура еткерлӗхӗн объекчӗ. Вӑл Иван Соснин купсан пурлӑхӗ пулнӑ. Ҫакна шута илсе реконструкцие ҫуртӑн архитектура хӑйне евӗрлӗхне тӗпе хурса пурнӑҫланӑ. Пысӑк зала, сӑмахран, хӑнасене кӗтсе илмелли пӳлӗм евӗр йӗркеленӗ. Шӑплӑх лапамӗнче кӗнекесем, хаҫатсем, журналсем вулама пулать. Ҫакна та палӑртмалла, 2020-мӗш ҫулта библиотекӑна 11 000 ытла кӗнеке килнӗ. Вӗсенчен ҫуррине республика хыснинчен уйӑрнӑ нухратпа туяннӑ. Виртуаллӑ экскурси Сӗнтӗрвӑрри хулин аваллӑхӗпе паллаштарать. Халӗ паллӑ ҫынсемпе тӗл пулусем, литература тата юрӑ-кӗвӗ каҫӗсем, ҫӗнӗ кӗнекесен хаклавӗсене ирттерме те май пур. Канӑҫлӑх пӳлӗмӗнче кулленхи пурнӑҫа манса хальхи самантпа киленме сӗнеҫҫӗ. Кунта килӗшекен кӗнекене итлеме, шашка-шахматла выляма та пулать. Ҫамрӑксен пуҫарӑвӗсене пурнӑҫлама ятарлӑ лаборатори пулӑшмалла. Ӑна валли вулавӑшра пӗтӗм техника хатӗрне туяннӑ. Малашне ҫӗнетнӗ библиотекӑра ӳнер куравӗсем те иртӗҫ. Историе те пысӑк вырӑн уйӑрнӑ вулавӑшра. Стенасене чӑваш халӑхӗн авалхи рунӑ ҫырулӑхӗпе илемлетнӗ. Чӑваш Енре иртнӗ ҫулта хута кайнӑ вулавӑшсенчен 3-шӗ ялта вырнаҫнӑ. Ҫӗнӗ библиотека уҫӑлнипе Сӗнтӗрвӑррисене Раҫҫей культура министрӗн ҫумӗ Ольга Ярилова саламларӗ. Пурнӑҫ малалла шӑвать пулсан та библиотекӑсем культура вучахӗ пулма пӑрахмаҫҫӗ, палӑртрӗ вӑл. Хальхи саманара вӗсем ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ кӑсӑклӑ ӗҫсем йӗркелеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков. Ҫӗнӗ те такӑр ҫул, хӑтлӑ культура ҫурчӗсем, фельдшерпа акушер пункчӗ. Патӑрьел районӗнче пурӑнакансем ҫӗнӗ ҫула пысӑк парнепе кӗтсе илчӗҫ. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене хута яма наци проекчӗсем патшалӑх программисемпе пулӑшнӑ. Чӑваш Ишек ялӗнчи культура ҫурчӗ кунта пурӑнакансемшӗн пӗлтерӗшлӗ те юратнӑ вырӑнсенчен пӗри. Халӑх унта пултарулӑха аталантарма ҫеҫ мар, пӗр-пӗринпе чуна уҫса калаҫма та, йӑх-несӗл кун-ҫулӗпе йӑли-йӗркине тӗпчеме те пуҫтарӑнать. Культура вучахӗ халӗ самай ҫӗнелнӗ. Вырӑнти культура ҫурчӗ федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн кунта ҫӗнӗ урай сарнӑ, ҫурт тӑррине улӑштарнӑ, электричество пралукӗсене ҫӗнетнӗ. Кӗҫӗн Арапуҫ ялӗнче те савӑнмалӑх сӑлтавӗ пысӑк. Кунти культура ҫуртне тул енчен те, шал енчен те юсанӑ. Ҫӗнӗ чӳречесем. Сценӑсем лартнӑ, ӑшӑтмалли тытӑма улӑштарнӑ. Ҫӗнӗ сӗтел-пукан, сцена ҫине тухмалли тумтир культура ҫурчӗн ӗҫне анлӑн та тухӑҫлӑн пурнӑҫлама май парӗҫ. Ҫамрӑксем культура ҫурчӗ ҫӗнелнипе савӑнаҫҫӗ пулсан, аслӑ ӑрури ҫынсем вара фельдшерпа акушер пункчӗн ырлӑхӗшӗн тав тӑваҫҫӗ. Ӑна «Сывлӑх сыхлавӗ» наци проекчӗпе пулӑшнипе хута янӑ. Фельдшер пунктӗнче пур енчен те хӑтлӑ, ӗҫлеме, тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗ пама май ҫителӗклӗ. Ялти тепӗр ҫӗнӗлӗх – асфальт сарнӑ ҫул. Вӑл Октябрь урамӗпе Пушкин, Сад урамӗсене пӗрлештерет. Икӗ ҫухрӑма тӑсӑлакан такӑр ҫул руль умне ларакансемпе пӗртан ҫуран ҫӳрекенсен кӑмӑлне тивӗҫтерӗ. Кӑрлач пуҫламӑшӗнчи тӳлек те ӑшӑ ҫанталӑк хыҫҫӑн паян самай сивӗтрӗ. Хӑш-пӗр районта термометр кӑтартӑвӗ 20 градус таран аннӑ. Ку пуҫламӑш ҫеҫ, асӑрхаттараҫҫӗ синоптиксем. Ытлари кун Шупашкарта 25, юнкун 30 градус таран сивӗтӗ. Районсенче вара унран та ытларах. 35 градус таран сивӗтме пултарать. Кун пек шартлама ҫанталӑк юлашки тӑватӑ ҫулта пулман. Кӗҫнерникун кӑнтӑр циклонӗ вӑй илнӗрен юр ҫӑвӗ, тӑман вӗҫтерӗ. Иртнӗ вырсарникунхи чухлӗх ытларах лартма пултарать. Ҫав вӑхӑтрах термометрсем 15-20 градус сивӗ кӑтартӗҫ. Ҫил вӑйлӑ пулнӑран 30 градус пекех туйӑнӗ. Канмалли кунсенче сивӗсем каллех таврӑнӗҫ. Ҫӗрле 25 градус таран ҫапла майпа кӑрлач уйӑхӗн варри юлашки 15 ҫулти чи сивви пулма пултарать. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.